seet. Sang, o mein Déscher, was für Gott déis du empfangs hus, hus, so wéi dese Song déi him no sinn, fir dass d'Séiss vun denger Melodie deng eege Séil entflame kann an et Häerzer vun alle Mënschen unzitt. Wien an der Intimitéit vu senger Kummer Verse vu Gott seet, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wann hie sech och ufanks dëser Awierkung net bewosst ass, muss d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Sou sinn D'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn. Aha.